Ilala irudi iheziwa. Yidja à la fin. Mushindru, zo namba. À la fin. Akapva mfundi Djibril. Nandza nike clair. À la fin. Datishilana na mndru, ye hadisi mwishiya ze Facebook na djau katishilana na mndru kana, c'est bon. Amtowa mapesa niwanike, mimi mtiyoni ya ukayo fi sabilillah, ukani usaidia wendji mtowa mendji mufanya zindji. No ye hadisi yise. Tishilana na mndru, hadisi mwishiya ze Facebook zamboka. Saba c'est bon mtowa mapesa, eka tsidhulumiwa, ngizo pvo mkudju. No ye hadisi yise. Eka tsidhulumiwa, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ngeya, وما ربك بظلام للعبيد. Mwenyezi Mungu eka dhulumu shumbe sha. Amrutwa zinika Mungu. Hudaza, huzidiwaza, huzihantsize Rabbal Alamin. Eka tsidhulumiwa Mungu ngudjuo, ngeyapvo. Ye kudura nguwo. Eka ndjadhulumiwa. Sababu ntsuda iwamba hindru wala ntsina mushkila mi na mndru. Baada yapvo tsi tsikubali ukambiwa mapesa ili hadisi yise. Tsipveha mapesa Komori. Rishilane mapesa, uka ngwandzo mapesa fulani. Saba kapvatsi mushkila. Saba mtowa mapesa, kapvatsi mushkila. Tsipvehe mapesa Komori. 50% he mapesa wahangu. Ye 50%, tsamba mdjo iposte ntsu wa pvili ohatru. Tsamba mdjo poste tsena ohatru. Ka mapesa kamili. Sha ndja ndodjo niposte mapesa mendji wakati udzima. Tsiposte ye partie ya mwando. Tsiwambiyo dahoni mwarenge mapesa yao. Yao tsi ya Air Darassa. Yao ya hangu mimi. Air Darassa, wao kwado nika mimi mapesa. Air Darassa, wao upveho mahala rilo na zihazi Ndzuwani, Mwali no wandru. Sha mimi, yao ya hangu mimi. Eka tsamba mpveho mapesa, yao ya hangu mimi. Wandru wa Air Darassa ngwadjuo uka mimi ndjaparo nikwa mapesa wandru wa Air Darassa. Jamais. Mimi kambewo, yo ndami mimi, ne groupe ya hangu yambwao Jib Jib Cash. Jib Jib Cash, ndo wandru wako unandza, wako djibwa nizo nifanyao, walo prêt warumie ze mali zahao, hasababu nde dini ya Mwenyezi Mungu. Tsambiyo dahoni mbewo, tsipvehe mapesa. Wende warenge mapesa ho dahoni. Tsamba na mwapare wanikiwe mapesa, ye hadisi yise. Ho dahoni wamba no. Inu hadisi ilo mahakama, hufungwa, uparwa na aibu, hudeziwa, urendedje. Yawe inu tsi hadisi ya uka ihise ho dahoni. Lazima ende hula zambilwa, huka ritowa handani rambilwa ihise, erde idja idjusiwe deba. Redi ritowa rambilwa ihise, erde idja idjusiwe deba. Yawe inu filmu ya shihindi bo fundi. Yawe hadisi keno paro hisa. Ohatru weneleza tselewa. Sha mimi tsitowa niya ndjema. Tsitowa niya ndjema ya hangu ka ntswandza nimane na mndru. Ntswandza nikene problème na mndru. Na mndru weni ka watesinya ukazisa. Sho dahoni Komori wamba si ngarudjo Komori hana wesi nderelo honi. Wo dahoni uhara. Wamba ngarudjo ratowa mahakama. Hauka inu ngiyo iyo. Ibidi harumwa télé na video. Tsielewa. Sababu nganyi na haki. Wasiki ho mahakama wende watsahe. Ile mapesa tolwa. Wandru waparo watesinya twiri wanikiwa. Mapesa ngayo tayari. Kapvatsi mushkila mapesa. Mapesa yende. Tsiradi tsiwambiyo ka, ye deuxième partie, amna posa pvaha tsena. Kwatsi waposi zenu, tsamba mdjo na posa pvaha, eka wamba c'est bon. Wamba ziya randzi, utsipvehe. Kwa we hadisi isa, mapesa ngayo prêt pia, kapvatsi mushkila. Wende ho mahakama. Wende watrilwa harimwa biro na biro na biro. Wambilwa iyo, ngandzo watolwa karatasi. Uka kweli, ye mahakama, wamba ilipvwa, itolwa, mbe ndro fulani, e dossier ihise, ye hadisi ihise. Sha kuna udjuwa, unika ndro mapesa, ne hadisi ngiyo hunu mahakama, kedjesa. Yapvo fundi, enyi wakati adjo udja Komori, ye hadisi ndiyo ngutsodjo dado djisiziwa yo. Yapvo pvira 1 an na 2 ans, ye hadisi keno paro hisa. Besho mtowa miliari za mapesa, ika kapvadja roha papier hunu. Ye mndru yadja yarenga hunu za sinyewa ho mahakama ke dossier ihisa. Yapvo iyo filmu ya shihindi fundi ngudjo dozinisiwa mpira. Umitsi nda mimi tsi nde wangu bo watukufu. Mwishiye ndro ye dossier ndro, au kadonga mtowe dossier swafi. Ntsundjiya ndrongo za ndani za wandru, wala ntsuvumbua secret za wandru. Mi ndjadja pvanu ndje mpvo mndru sha, mi kado pvo mndru sha. Eka mndru adja hande izo za, ngudjo hundra wadjo humdjibu. Eka mndru adja haya pvanu nde, mi kado djibu. Zahe ngapvo wandru wadjo humdjibu, sha mi kado djibu wandru. Eka mndru adja nipashe, mi kado répondre. Sha mi ngudjo hundra wandru, ngapvo mashababi wadjo humdjibu, ngapvo. Mi ntsina udjibu, sha mi ngamwelezo ye dossier. Wambiwa ukaya, eka mapesa yanu mi yatowa. Yapvo fundi, ye hadisi keno paro hisa. Ngedjo kama filmu ya shihindi. Besho mi yatowa pvapvi ya yesa. Pvoko ye dossier ngiyo yapvo kedja tolwa. Pvwepvira 1 an ou 5 mois ou 2 mois. Yotsorudi djuswa tsena itrilwa Facebook yandise. Tswanda nisondeziwa, edje, pvala kedjesa, raninga fulani. Apvo ngo mtsudjo dwezi niswa mpira mwetwa mapesa te duna ise bo fundi. Ino hadisi ngedjo kama nde ya kombo, keno paro hisa. Haizo, mahakama wambia odahoni kana lazima wafanyilwa papier na kartasi. Idjulo, epvanu ralenga nguli pvo ralenga. Okeni suku pvotso heya monta. Olewa? Wakati tswambilwa amba ndro fulani, fundi amba, ngodjo roho ndjema ya fundi, ekandze umani. Ha, nanto. Wapviri wakati, ashi. Monta ya satse. Wapviri wakati, monta ya satse. Ai. Wandru makabashi. Ena ukire hadisi, itsoka hama filmu na guruja, tsidja. Na wala mhoma ka watolwa papier, yonese uka mbe ndro fulani, hadisi isa, etesi ya ise. Uka fundi, hatowa. Sino, yapvo ngedjo ka yo filmu ya shihi. Mi tsi nda mimi zamba mimi. Mimi ntsina wandru ho mahakama mimi. Mi ntsina juge. Mi ntsina ministre. Yapvo kapvatsu djamba kawe mahakama nganandzao, hauka wo ndo wanifunga mimi. Sha, ngamwarande hommage. Ya ukana, wadjibu ndro, wadjo djuwa wanambia uka rinike mapesa, warenge, no kwadja zamba. Apvo yo ngamshukuru ye mahakama mbapvi. Apvanu mimi, nyandza nike mndru haki yahe. Ukari mndru anide, hawanifungu, uka pvo eka hafanya ndjema ntsi zambe, no, nihandza ni reconnaisse ndjema. Apvo tsi reconnaisse ndjema ya, apvo ngamrande hommage mahakama mbapvi yo. Uzamba rendji, yoka, wadjo djuwa wambio hatru kana mrinike mapesa, warenge. Wende wa garde warenge wa, wadjo djuwa, wambida mbele mdji. Weshiliana no wenye wanike warenge mba, no wamba no. Apvo tsi warande hommage mbapvi. Apvo warumie watwani. Wamba kweli, wamba no. Karina udje mapesa anu, ridje ritowe papier pvanu rendi djao. Pvatsina uka, ye papier itolwa uka, ye ralenga. Ye hadisi ise, itsivumbulwa tsena. Yapvo namlinde, wafanyilwa papier pvanu, itrilwa hunu na hunu. Ye madhwamana wahu wahe tribunal, watre signature. Madhwamana wahe tribunal, watre signature. Uka mbe ndro fulani, na itolwa, ye hadisi isa. Uka fundi, nge libre. Rika hadja Komori, katsina mushkila. Sha eka mdotowa mapesa na utowa bari ngamdezi wao, iyo filmu ya shihindi. Baada yapvo eka mtowa maudu ngamdjo rudi tsena wapvuswa wandru tsena wadje wamdeni. Mrinambe pvana raha, mridi mtowe. Apvo nyi malaba, mtsongo fanyiswa filmu ya shihindi. Yaani, apvo hadisi keno paro hisa, ngedjo ka hama nde série ya kombo. Haya, yarifanye dje bo watukufu. Wamba, apvo narilinde dhwamana mhuu wa mahakama. Yarende, wamba fundi ye hamba rifanye kimungu ritowe, hauka ye usaidia wendji. Katsina haja ne mndru. Wamba, badi pvane roho ndjema fundi à côté, sha inu dossier, yabidi hise, kena ukiri tso ndo kekelini. Lazima hise sa ndzima. Odahoni warenge 2 semaines. Ili walinde ye madhwamana wahu wahe mahakama watsuka yapvo, ili wende. Wadjo usinye papier. Ili ye mapesa yatolwa. Hadisi ise. Rilinde. Ye dhwamana wadja wala wahu waka ulindwa. Madhwamana wadja wamba ukana, no. Ye hadisi yinu, pvanu beshwa mtowe mapesa, yanu pia, apvo mtsudjo ka udhulumiwa, ya watsudjo kenda bure. Ha? Wamba. Dje. Pvale kamtowe mapesa yanu pia, beshwa mtsuambilwa mtowe tsidji 100 000 euros au 1 million euros mtowa. Yo bure hadisi kedja djo hisa. Ha? Ha? Iza djirindi, wambilwa ka, pvanu ye dossier yinu, inu kaitsi hunu mahakama. Pvanu beshwe mapesa yatolwa hunu, si karitsina tamba ndrongo. She dossier, inu ngiyo cour d'appel. Yapvo eka mtowe mapesa yanu, beshwa watolwa papier pvanu. Yapvo ngwadjo rudi maudu wadjambe zila ndrabo. Hau wadjambe, pvala cour d'appel warudi wamba monta indrwadji. Yapvo fundi ngutsodjo dwezi niso mpira. Halafu ridwendze ritunde rihundruka. Pvanu, ngapvo mpira upvirao. Mpira ndawo. Ngapvo wandru warao, wareleyao kana fundi. Ye dossier yapvo ngiyo hula cour d'appel. Ngiyo mahala ngwao Cour suprême, Cour suprême. Ipvehwa Cour suprême. Kaitsi hula la justice. Reka ulinda déjà ngasina 2 semaines, ye papier rinikiwe, ye mapesa ronesika, ye papier ndayi. Ye dossier hisa. Ende mapesa tsahwao. C'est bon. Tsanu. Ye signewa. Ye hadisi hisa. Mtsivumbwe fundi ya. Katsina problème hunu. Ha, ihisa. Ndo ndrongo ndiyo. Reka ulinda. Hula mahakama wadja wafanye zahao, warumia ungwana, wambe za kweli, kwadjamba namrinike. Wadja wamba uka, ashe, pvanu yinu, si karitsina mbaruha, uka yinu ifanyiwa appel, rangu hale, appel, ipvehwa Cour suprême. Yapvo mpaka ye papier ile Cour suprême, wa Wao ndo wadjo utowe décision ya mwiso ka, natowe mbendru fulani. Uka apvo ikubaliwa, ipvunguziwa, kaidjapvunguziwa, djau. Yapvo décision iyo, apvo iyo définitif, kaina ubadiliwa, apvo hadisi iroha, ike papier iroha, ngawe mrahafu bo fundi. Kutsina mba umani. Kaudja Komori ye dossier kaina udjusiwa. Haizo, yapvo papier, nende yatsahwa hula, idje hunu. Ili hadisi ise, sinon ngodjo towa mapesa uziniswa mpira hata uke hama daba. Halafu ritundu rihundru kana. Pvanu ngapvo wandru walo wahara na fundi Djibril. Wafikiri uka pvanu mimi, ngamwandzo nike prezida. Kona tabu na wasuli Komori tsirengwa fidjo na alhamdulillah. Rangu hale mimi hadhara ya dunia wa unandza. Mi ntsina fikira za uprezida. Ngapvo wandru wafikiri uka pvanu fundi Djibrilu ngwandzo yadje yake prezida Komori. Ngwafikiriyo. Wanu ngwa wanadamu ngwadjifikiriyo. Wanu ngamfikiriyo misaada inu bure. Ngapvo wandru watsoelewa. Ani kwadjaziwa ka Mkomori usaidiye wandru bure. Ngwafikiriyo misihiri inu, no wawade wapvahiziwao. Ah, badi inu ndaseri darasa rifanya uha Mungu. Wakomori kwadjaka wazoweya, apvaha wazoweya. Halafu ngapvo Wakomori watsoelewa, wamba ka yi, narilinde riwone omwiso wake ze mali zinu. Wana ngwalinda wadjambilwa ka ze mali zinu zihibwa. Ungwadjo ulinda hata wafe. Wandru walinda wadjambilwa ka pvandze mali za darasa zinu zihibwa. Fundi ngure ngwafungwa. Basi ngwadjo ulinda hata wende okaburini wafe, wende wauziswa masuala kwatsudjuwa ngwamba wodje, wandiswe shele, pvala omwiso he darasa ende. Oka zinu mali za halali. Zinu mali za halali zatsuhibwa, za halali za hatru eri darasa. Ah, ndasi eri darasa rifanya. Ika karitsina ngasina wandru wako handze dini wa udjibwa nasi wa urisaidia ha Mungu na mtrume. Yapvo ini mndru ulinda linde mwiso, ngwadjo ulinda hata wafe ndo kaburini. Leo ya hadisi. Haizo. Yapvo bo watukufu. Ili nitimizie dossier ilo très lourd. Rihundru ka pvanu ngapvo wandru wari, walo wahara nanyu kabisa pvanu fundi, ngwandzo yadje yake prezida. Misaada inu nedja Ndzuwani ngazidja, ngwauna fikira, mi ntsina fikira djizo. Mi mezangu dini, mezangu mawaidha, mi kadodja pvanu nerongoa siasa. Mi tsi mndru wa siasa, mi tsi mndru wa politiki. Haizo, yapvo ngarona maila kiswa, ngandzo itsihise. Ike hama nde histoire ya Colombo, itsiparo hisa. Yaani, haina mwaha iridi idjusiwa, itsiparo hisa. Ili eni wakati ndjo henda Komori, au mathalani ngapvo voti tsamba mwandzo mvoti we exemple. Na mi ntsina fikira djizo, wakati ngodjo amba, sha pvala ngawena dossier hunu yatsuhisa. Sabu ngamwelewa hadisi. Pvala ngawena dossier tsa inu hunu yatsuhisa. Yaani, nganyi pvanu kamtsiba. Yaani, ina mni hadisi, ye dawo. Ha, manga wandru wa bwanda ya dingoni ntsuwadjuwa, ntsina wa accuser mndru, ntsudjuwa, Allahu alam ngwende udjuwa. Sha nde namna nani kwanza formation tuka, ha, manga wandru walo ntsini, watswandzi hadisi hise. Na ritsoidwa hapvi shene, haya, wapvire ena, fundi atowe mapesa. Wahisa, na deziwa. Ah, yatowe, na ridadeziwa, natowe. Ye, yatandi, ye hadisi. Iyo ketsina mwiso. Haizo, rihundru ka manga wandru walo haruka, ye hadisi itsihise. Itsihise hula yatolwe dossier hula yahisa. Haizo, hautimizi lini wasulo mahala riliyo bo watukufu. Ye décision wo mahakama wao, wotsi ndami mimi. Mi ntsifanya hazo mahakama. Mi ntsina mndru iho, wowo ndo walona wandru wa yezi, mi ntsina yezi. Mratsa bofu yapvo, mi ntsina yezi. Wo ndo walona wandru mahakama. Wo ndo walona yezi. Kapvatsi avocat udjo dja pvanu yadja nde, uka mi ndja nde avocat. Au mwanamshe udja pvanu nde, uka mi ndja nde mndru. Mi ntsina yezi. Mi tsifanya za harumwa sirikali. Ye sirikali wo utsi wandru hangu. Wo ndo walona ndrongo. Ye mahakama mbaka, ye papier, ne rohe oku Suprême. Hauka iho nde djisu iliyo, itowe décret ya mwiso, uka mbe ndro fulani, idje itolwa pvanu, ye hadisi ise. Izo mahakama ndo hamba sha tsi ndami. Ne mahakama moro ndo hamba sha tsi ndami. Apvo waonesa ungwana, wado djwambe na mrike mapesa, ye hadisi ridi tsena ido hende. Haizo, yapvo hautimizi ni waswile point. Ye ndrongo ngiyo nyangu. Ye papier nende yatsahwa ho ku Suprême. Ibaliwa, hauka yo, ari, yo ula ho ku Suprême. Ibaliwa idje ho tribunal uka inde mba hindru itsahwao. Ye décret ihisa, ye débat ya fundi, na watolwe mapesa hanu ihisa, kana uvumbulwa tsena katsina dossier hunu tsena. Ye mapesa yatolwa ngayo cash, ye hadisi ise. Ye ndrongo iyo nyangu. Yapvo, owanandzao. Owaniyengao, haina mndru mwendza akili. Ika mndru adjamba, bo fundi mtowe mapesa. Bali bali mapesa ngayo yapvo. Katsina mushkila. Mimi tsitowa ha Mwenyezi Mungu mi ntsutsaha. Eka tsidhulumiwa, Mwenyezi Mungu ngaye yapvo. Mi ntsina haja. Wallahi al-azim. Tsirumia mendji raha nayo. Ni urumia mendji raha nayo. Mapesa mendji ni kusaidia wandru. Yo ndo tsozinika Mungu ntowe mapesa ihesa. Nizinike Mungu. Nikentsi ndo angalia ye kudura ya Mwenyezi Mungu. Basi. Mi tso, nizikentsi ndo angalie kudura ya Mungu. Basi. Ye mapesa ngauyao. Ye problème mana papier itswenda yarengwa ile hadisi yahisa. Hindri. Bane papier mi tsi nde ulo nayo idjeke yapvo ntsuitowa. Ndrongoo inu nyangu. Ngamdjuwao ho ku Suprême bo watukufu. Ohatru ngamhudjuwao. Nyinyi wandru wadji mwandzo mnikiwa, nyi nde mlo ne yezi. Mlo na wandru mahakama, ngamdjuwao ku Suprême. Ngamdjuwao, ye ku Suprême ngiyo yapvo ngedjulwa, ye mana wandru watswenda pvo nde warenge papier. Ile hadisi yahisa uka, inde décret ya mwiso. Hauka wetolwa mapesa hunu. Awe hadisi kedjesi. Ngaridjo ridi maudu ridjo rambilwa, ho ku Suprême, waridi watowa décret ndrwadji. Haya, nridi na ndiso heziziwa. Yawe hadisi yetsoka nde ya kombo. Itsi paro hisa. Ili wandru watsodomenya fundi Djibril. Na wandru kwana ushinda. Ili wandru watsosedjini fundi Djibril. Na wandru kwana ushinda. Ili wandru watsosisa fundi Djibril ntsini. Na wandru kwana ushinda. Kapvatsi mndru shinda ni pvo hewe. Ye bahati Mungu yaunika. Kapvatsi mndru shinda ni pvo he valeur Mungu yanika. Yawe kamndru amba fundi wanyu nadje hunu yato. Na msubuti mwambe. Badi bade mapesa ngayo. Yena warinika. Badi bane papier na itolwa ihadisise. Ndrongoo iyo nyangu. Bani bano ini mndru ngwona mavoka, mavoka ngwao yapvo. E mavoka ngwao ya, ikwatsoba la avocat kwa hao, yenda ho Cour suprême. Yenda amba tsase dossier yinu. Mapesa tsanu yandzo yalipvwa. Sharia ye décision ipvehwa hunu ye décret ya mwiso. Ili hebe hadisi ni muhange tsingori diye heziwa hama film. Ye décret définitif, hadisi isi, fundi yatsi mvumbulwa tsena. Ridjo handze décret ya mwiso ya mapapier itolwa. Ye kartasi ya balwa yadja hula mahakama. Ye biro ngwazidjuwa mintsiyo. Omahala yadjoka utolwa ngwao yapvo. Wanikwa ye mapesa, un, deux, trois, wanikiwa, wasinye papier, ukaihesa. Ye ndrongoo iyo nyangu. Ani muzisoni bo wa Komori. Dossier très lourd. Ntsuwona hata pvahanu ka fundi kudjoka udeziwa. Hata wo mimi namba ngami prêt ntowe mapesa. Reka tsidhulumiwa, reka ndjadhulumiwa, tsizinika Mungu. Reka wandru kwatsudjuwe hadisi namna yandisa, mi ntsina utowa secret za wandru. Wandru kwatsungodeya fundi ahibi. Ntsu amdazo, okwatsudjuwe hadisi yandisa ndaho. Ndazo. Kwatsudjuwa secret ndazipvi. Tsi ndazo. Oka mi tsido pvwa wandru sheo. Mi tsido pvatsa wandru aibu. Kwatsudjuwe za bwandaya. Tsidjodjuwa ndje pvanu ndje ntowe secret zindji. Na mi ndja paro dja pvanu na kutowa secret na pvatsa mwana msheshewa uda hosha. Wo tsi nda. Mi fundi wa dini. Unikwa wandru malezi. Ndjadodja nsomesa wandru malezi ma. Tsi ndazo. Tsamba haya. Mapesa natolwa. Hata pvo napvehe mapesa bo watukufu Komori. Ye ndrongoo iyo nyangu papier irohe uke hadisi isi. Etsi djotolwe mapesa niko na pvo kedjesi. Badi fundi hamba wandru wende warenge. Badi ndjahara, sha ho mahakama wao wamba ukana ngwafanyo papier. Hata mahakama wao wamba ukana, ye hadisi kwatsi niyo. Be shwa yatsotolwa, she hadisi kena uhisa mpaka ye papier ile Cour suprême. Hauka iho ndo yo yapvehwa, ye appel ilo iho. Yapvo ritowe mapesa leo. Maudu ridiri tsena ndjena ndisodezi oka Cour suprême watowa montant ya sa tsena. Ai, pvanu kazidjesa. Aridiri to, ache pvala ko sport di washanje tse. Yapvo sitsoka harimwa filmu. Badi hadisi inu ya hale. Yapvo iyo filmu ya shihindi. Kena paro hisa. Haiso. Yapvo ika mndru nguniyengo. Hau maadui. Yapvo bese umndru kutsoniyenga undre madhambi bure. She ndrongoo nyangu. Fundi amba ngapvo mapesa. Omaka wambe papier ne ile ho Cour suprême idje, yambe définitif kamba ndo fulani hadisi isa. Itolwa, ndrongoo iyo nyangu. Na mwende mwatsahe papier, mko nyende mlona, na mtsende mwatsahe papier définitif ka tsayi ne Cour suprême wamba dja. Ye kartasi tsayi inu, ye hadisi isa, apvo ihisa. Haya, mapesa na mrenge tsanu, signature msingi, ihisa, ihisa. Sha, yapvo mndru kudjoka udjambe, fundi Djibril nguyilo. Yapvo ngomdjoka mndru anambiye kanga mwilo djana. Nifanye. Nike harimwa film. Itsi paro hisa. Ntsodo towa